media korte aphan choro lo dak Langlokso an ke bang pot alang suri karom pajir iglo media korte tumpan asi pini media tumpan chohang nangkok athigila lo kedamtang tarik thongke bai si ni hang langso cultural complex along jitu congress mass joining a program ke dohut ye nilitum APHLC abang pu made adon don thong kep kidun buke ahok kali lake kongres atum kipahan chatap lapen kapachobai lasi nilitum APHLC atum doan pinis branch pendanglok PS pendanglok atum phanta nitum charju kajok khobor pen kado we aglok isi khobor etta charju etta ni tuma munit ke inuta dunde dun inut bahani hala ke kachirui bole pudata epini kumane long padok jok kumane long chu enon chom kumane long pichom le puda hala so munit bangke dun bahani ne dun sijala ke ardi ke ye munit ki dun laga nili tumta ardi en ponpe munit bako hala tumta ardi en ponpe Latka mau mentune ta ko punang ciru yui thai mentune ta punang ciru thai sona munit ke lasi hala soalni ye kongres APHLC don thongkep don plikep ke pon puke nili tumpini Langlokso hoi pen kipu bangke la solam bangke ahok ali lasi kongres atumta la bang solam bangke mong pi mong no ke klem klede ye pansi nili tum ahinpen chuning riglo la pente kongres tum lan kapachobai alam mangke nilitum aprang tar yulong bom lo kongres tum hempre ke hang district council house long ke papas buta pini gunalo hempre ke lase hal hai pen kapachobai po kongres tum phan mangke ni tum theklong dak lo lapente karbianglo district council apawar ka kawe non apawar avel tang lo pu ke che than sei ke chi pu sei ke chi khili sei ke cheng ke kongres tum si ke claim lo lasi nang le tum dak pan si chi nyang po lasi ke kapachobai tap alam ke mo phi mong no ke ning ye det noi pusi ma ning ye ri pusi nili tum APHLC ahinpen alang le tum phan ne din pon lo pu pon lo kasi la pong atok anu tum ta ye par yulong nang ye labang so alam mangke ahok kali lasi kibang jilang arni anta bangso alam mangke pachobai pon peder sonte pusi nilihin penta chuning dilo la song bong pensi netum da hon ningduk lo je haladak mas joining lo Langlokso angkang pi pensi dak don thong kep APHLC chepa-ok nun alam bantum ningduk sepini lam clark kipi la pen lamvoi piang tunggal lo hal dak kedon vek ba ahok vek pule puji ba kali le puji tame bang thom an ka dak chepa-ok don APHLC pen ke ahok pet la mang ke ase ahok pet la bang thom tame la poson lo je aprang se kongres along dudun lo kongres pen election remdet pen amat remdet pen BJP dun thulo BJP pen dun thu pen angko aphi aning dok de pen APHLC long wang lo APHLC long pen ta nil thunge pangkre la kelang pon pe la putakali ni tu mai meeting ponon kai kita je power response temang tum sinang dun de masila tum kopi non 31 ani bangke la kongres sai tum ke bai pen ajok atum han tame bang thom pane pon de lo ase ahok pet la bang thoma korte ba ang jor tum tame ahok pet ke APHLC amunit kali la ke ni tum ta kado ira arju tame la pen chiniji la tum bang ke hasuna nang dudun bang tame ko APHLC akam ke nang klan mon de pela batai sina nang klan mon de la pen thelong le la 21 June ni tum Langlokso APHLC mas joining ke pi hot house ne klang non chon na la posi la tum kong sai tum dai me la poson ke klem pon rat phan khachong thui pon pen ke bai pon la bang king ton nang posi ni tum APHLC Langlokso Sub-Branch pen
condemn pon lo la pen tuning rilo nang tung la poson monopi ke wangji la poson apram jong si deng bomlang pulang te la poson bang rat phan ka chong thui la pen pachobai bang ke nitum Langlokso APHLC Sub-Branch pen ke mane tum phan pin rem pon dalo nalo tum non ke wang thuji tame nitum kidunji kalisi non ke wangji tarik kep nitum Mass joining padu pon thuji la ke bang pharonia pat dak ke deng poni du la sipini nang tum phan media hoi korte phan churi gang tung ke lalo pini ke bang lam the nilihin pen ke la si than pon thek chol lo kaudam